Imphal area ECA pate camp hung jouse Pakai Jesu min chibai salam. IPA Chairman, Secretary, Area Pastor, Upa ho, Committee ho, tunai tobang phat pha, nangho deisahna kachan jal in kipa thu kahin sei ahi. Adeh in, tuban artist ho hen lang, volunteer ho, an hon ho, ale poimo penpen VVIP, kingainem tah, kineosah tah, camper a hung lut ho. Henga kipa thu kahin sei in, ima kasei masang kei lhal khat hung kisei jep inge kati. Pi Sejol, Pi Sejol a peng kahin, Pangsang, Paul Pangsang ti lai pat a na peng kahitai. Pi Sejol mi kahin, cha peng Khanglen, ECA, kaha ECA dan dan chu. Phat tah ECA kahi. ECA product, ECA chapa, ECA tupa, Haokip tupa, hi touna lai. Ahin. Hijeh a Imphal area jong tamjo kachot ahitai na. Zoom meeting hen lang, camp ipi ipi le jong hi, ana che tauvin, family cha thum kanei in, Shillong a ka base u. Tohna houbung a, tohna kanei tapon, ka vale kahitai. Building nop tah tah, kon nahiuvin, ipi a kisuh lou tam atam ding, ahivang a het diu chu kisuh louna mun a Pakai mi kimupi ahi. Mun nop tah Pathen mi kimupi lou ahi. Lekhabu khat in out of comfort zone ati na. Pathen mi kimupi jouse chu comfort zone a kona pot phat le Pathen mi kimupi Daniel, Nehemiah kiti ho, Esther kiti ho, la Bible a mi thupi jouse chu Pathen in mun nop a kona ladoh a kimupi ahi na. Chomtah khat ni thum ni li thu hitin, keiho jong speaker VIP a special room a kaum vangin akisuh deh pon. Thokang in an bol chet tho ding na. Tobang hijeh in, adeh in ei Manipur chu maintenance um jui lou in abul a kipan jui in maintain bei. Ima jouse maintain um lou. Lhagao in kho jong ki maintain lou, nupa in kho jong ki maintain lou, ichate jong ki maintain lou. Abul chu kipan phu thei jui maintenance bei. Tuna i lhagao maintenance poimo ta. Leiset thil hon i vu dim jou ta, sum le pai in tu ta, tuna hi, hoilai fix ngai tam, hoilai ladoh ngai, hoilai suhtheng ngai ti hi, workshop a hung hita ve na. Tin, Bible a Saul kiti chu ga gammang hi chu. Asanga nu, abong chol ham piam, agan hon u mang in tin, ahol da ga kon, kon, ga kon, ga kon in tin, gammang dong. Aga gammang na mun a chu leng kachang ahi na. Tuni hilai a koi Saul a hilai hung kha kahin. Seiboi mong mong iti kou kou a, ahilou ka loinu mong mong. Ama jeh lai kahung chi deh du, namse deh du, ti lai a, tina ti mai tai vang. Kon ija het am, Pathen in atoh ding ham. Na hinkho tu chung chu, nanga dia turning point. Na dam sunga, ahilou tonsot a dinga, tuni hilai nahung kha chu, na kipah thu nasei sei mai thei hi na. Hijeh in kingaito tin. Le Bible isim masang uvin, tuni i topic diu ahile Hosea na, Hosea. Hosea, prophet of a broken heart. His message for us today. Kiti e, eipao in lungchang kehlha, lungchang kehgop, themgaopa. Tulai phat a ama kona ijil diu. Ipi dia Bible a Hosea ana um ham? Ipi dia tobang genthei um na, tobang pa hinkho vangset um chu Bible a ana um ham? Amo milou ding, tuna eiho jong, hiche kona ijil doh ding, isei doh ding um mai thei ding ahi na. Hiche ni hiche hi, kan lhen doh hi. Pate camp ahi vangin insung thu jong, hiche, ijil diu tampi um intin Bible chang sim u tele, Hosea bung 2, hiche kachoi kan sim jeng ding ahi. Hosea bung 2 chang 14 le 15. Hung sim kate le, Therefore, I am now going to allure her. Ati chu. Tua ken kahile ama chu allure tile kajol ding, kahel ding. Na, ti chu nungah, hi kihel banga kahel ding, kajol ding ahi, ati. I will lead her into the wilderness. Gamthip a kapui ding. Choma kahoupi ding. And speak tenderly to her. Kamdam hiu cha kahoupi ding ahi. There I'll give her back her vineyards. I'll make the valley of Achor a door of hope. There she will respond as in the days of her youth, as in the day she came out of Egypt. Kapui ding, gamthip a kapui ding, face to face kahoupi, kangcha kahoupi dingin, lung alah thei theina dinga, kajol got teitei ding, hujeh le ken alengpi gu ka, ga hon kapeh kit ding, Valley of Achor kiti chu thina phaicham, na, kinepna umlou. Huchi thina phaicham chu ken kinepna phaicham kasohsah ding ahi. Chutah le akhangdon laiya, Egypt a hung laiya banga, aman jong eidonbut ding, eirespond ding ahi, ti chu. Huchi abana isim kit diu ahile, John bung 21 chang 15. John bung 21, teni pansan utin, when they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said, you know that I love you. Jesus said, feed my lamb. Simon, ngailu tah tah hinam? Kum thum kitho in na, kahet nom ahitai, ti dan chu. Kei la katoh ding katong jou tan. Nangho toh itoh khom diu, vannoi pumpi a lenggam itun ding diu Pathen gam. Ale nangho pi chu i nati diu ta tua hi. Chomkhat kaum lou le tua, na chen jam mang jeng ahitan, na um le le khu. Tun phat in kidong Simon kache doh itin. Thu khoh tah khat isei diu mente, ti dan chu. Simon, nei ngailut tah tam, nei ngailut hinam? Hetchet nom ti dan chu Pakai Jesun asei na, Simon in, Pakai, adan tah chu phileo kiti chu, nang ngailut vang kangailu jou poi lou, ngailut vang kangailu nailou, kangailut na chu alhing jou poi le jong, at least na, kangaina tho e, kangai nai. Kakelngoi ho chingin, kei kakipana kha chu pastor kahi chu, kalhet louna tam chu. Pastor ho lungnem ding, pha ding, lunglen ding. Southern Baptist hon chu pastor khat in skill, talent 70 nei ngai ti chu. Pastor phat, loipa ho toh kakitho phat le khu, kei sanga kaloi dang ho pastor hisah jui. A kei pastor pa pen pa khu agilou pen kapan jui. Kei ahivanga pastor a lhing kakisahna chu Pakai chu kangai tho e ken jong. Na, Pathen thusei ho, them ho lam kapang ding kagingcha jou poi, lekha jih jong, eiho, 100 200 toh, ini simai boi na, lekha jih jong minthang poi. Lasa them, talent nei, leader, imacha ahivang, Pakai Jesu ngailu ho lah vang, napang poi kang kiti le, kanop lou ding hi. Kangailu hi, kangai tah hi na. Mi bang kaleng asang ma ba jui vang, at least Jesus na, Jesu vang kangai chu. Hujeh a Pakai Jesun, lhalkhat Jesu Pakai ngaina um le jong, kahoubung ho ve nei chi chu, kipa um dan. Qualification chu neo neo chu, Pakai Jesu ingailu lai lungset le, houbung ve tup dinga eipansah jing chu. Adang qualification adang ilhitna ho tamlou dan. Joh sei kit ta lei, Hosea. Ajeh chu gamda thip tah kapui dingin kahoupi ding ahi, Pakai nanga ding tunia hiche phat anpe ahi. Nakipallhuhna tam maithei inte. Na business, na nehholna, na insung, na khosung, na family, na mess up jong tam maithei. Pakai tunia antum ding nom a, personal a kihoupi nom a, na hinkho gim mama, kicholdo talou ho, thil thah anlhun go ding ahi na. Huchi nang nanop am ti chu. Gollhang khat in nungah khat adei mama jeng a, jou theilou, jou thei, top top chu final. Tu chung chu kache dingin, kabol thei kasei thei kasei dingin, keng katu dingin, kajo got tei ti ti bang Pakai in eichu tunia hi, hilai in puilut ahi. Teu tin na, hilai Peter chungchang vang hile, Pakai Jesu jong lungset um in na, koiman jui talou. Peter nang beh in, eingailun lang, lan seikhom intin, kei la van lan che ding kahitan, ipi kalo ding hitam, tile kilom in na. Eiho Pakai in eiho amun dan chu kum 100 Pathen thu eihil uva, eichenpi uva, gospel eihunpi uva. Tunia mun thei jong kium lou, tahsan thei jong kium lou. Leiset khat la la boi le kigammang jeng, election um le kiboi jeng. Thil khat, Pakai Jesu sanga phajo ding khat, ahoijo ding khat le kijammang, kijammang jeng. Ama tahsan tahtah, mun thei tahtah khat le ni beh i um diu vem ti tha chu. Na, kijo, kijo jeng. Ti dan in, hintin, ipi dinga hiche topic kahin lhen ham, ti hi seinom in, thu kasei phat le ka topic ajeh kasei chu, ajeh chu Pathen in seida eigot jeh ahi jeh in a topic. Hiche topic kasei jeh chu, a family with complete mess katin, insung kichai deh hin tuna isei diu. Ka insung a kichai in, kisuh lou, kachate kaji nati le, nanga sanga kichai deh, Paopu film hile kichai vo. Aban um talou. Kichai deh, semphat thei jong talou. Hiche insung pa isei ding. Na, nang insung a boi nati le, tuna isei ding pa chu, appear to be too late. Appear to be late chu, kikhel gam ta. Semphat thei jong hitalou, ipi pi jong phachom talou. Dinmun, hiche pa thusim isei diu ahi. Na, tuna isei ding pa chu hiche tibang ahi. Hosea koi ham? Isei pa chu Hosea. Who is Hosea? Hosea. Hiche amasan koi ham isei masang un. Hiche Hosea lekhabu a Hebrew pao Hesed kiti kimang chu, no modern word can fully capture the meaning ati chu. Hilai a Hebrew pao Hesed lungsetna kiletna, Sap pao a mercy, love ati ho kilet chu modern word a, ahi bang tah in, aki capture thei poi tile, lim ilah phat le neo val aki capture thei ti te banga, athucheng aum jou poi ti, Pakai in amanchah. Ngailutna lungcheng hi lut pao chu. Ati u ahi, Bible them hon. Abana, OT, of all OT prophets, Hosea comes the closest to understanding Calvary love. Hosea lekhabu a konin, Hosea hinkho a pat in Calvary ngailutna thusim halkhat hetnop jeh inte ti chu. Aman Calvary ngailutna thusim chu, Jesu Christa ngailutna cross thu chu Hosea in ahin sulang jep bel halkhat ati chu. Het, ama a kona het jep, het bai nop jep inte ti dan ahi. Na, huti jeh in, ale Hosea chu a insung environment sei tele, aji chu koi ham, nochi khat toh ana kichen in, lhang sunga kilhang. Ama ji holna ding chu khompi na, houin a, Bible college a hilou. Ama ji holna ding chu hoilai area a ding. Lamkai le chu New Bazar a la ana gahol ding dan chu ama Pathen themgao, aji kholai a gahol ding chu. Aji hin dan ahile jan seh le vah mong ding. Na, kakijoh ding, jong sang ding. Ta, gol lang top lou le thei lou. Mi khat in sei chu, sun phat le Hosea in anam che mang ho, nam vah mang ho koma, thi sung in thu asei jin, in alhun phat le, aji umlou in akap jin, ati chu. Hosea na, themgao din jong, angap um mo e. Ahinkho chu ji delna mathah chu. Hilanga Pathen na natoh. Hilanga lhun phat le aji nung adel jui. Aji aholmo jui ti na. Pakai in ijat cha eiholmo uvam. Eihol hol jing u. Vah mang mang jing u ahi. Na tunin ichan navah mang got nalai am? Ichan nanol nalai am? Achate hile Jezreel kitipa chu hethang, suhthang ahin. Achanu, hiche Miss le kilom e. Lo Ruhamah kiti chu not love, kangailut lou. Athumna pa chu hile Lo Ammi, kami hilou. Achate min ho jong ho kou phat le ngailut lou, lungset lou pa. Kami hilou nu hung o, tahi. A insung hi chu hin na. Kichai deh hi. Bol phat di dan jong umlou, sem phat di dan Pathen in ta bol hi jeng. Huchi insung ahin, Hosea kiti chu. Ti jeh chun, no wonder he's called a prophet of a breaker. Lungchang kelha themgao tia kimin lo ding mong ahi nai. Aji hiti bang, acha hiti bang, insung hiti bang. Ti ahin, ahivanga Pathen in ipi jeh a iti asei ham. Asei ham iti le, Hosea, na genthei am? Na ji jeh a, na lungchang nam? Na cha hinkho jeh a iti nati am? Ken huchi kathoh jeng ahin na, ka mite, ka jite, Israel chu aji chu ajipi, houbung a chu amou ijat na. Ka ji in hiti banga eibol ahin, ka chate Israel tah in eibol ahin. Hosea nang beh eihetpi in lang, ka ngailutna, ka seina lai, seina lai te. Ti chu, khuchi Hosea thusim background. Chapang cha kahi lai, ti chu ka Bible jil lai tante. Lekhabu khat, Doors of Hope in an Age of Despair, Homer Duncan. Ka sim in na, tun chu copy jong um tapoi, le jong. Kinepna neilou khang. Kinepna, Age of Despair. Kinepna umlou khang a, kinepna kotpi, ati chu. Ahin, hiche, tuna in ka loinu a di lekha ka chohpi le sim in. Asim jou lai lou in kei, avel ka thanom val ve so topi chu ka sim chaipi in. Huchi lai a, thu kisei la khan jing kati. Hiche nu chu Joyce Meyer hin, eiho langtong kitoh lou maithei, ama charismatic jong toh ilang, hucheng ha boipui in. Aman, you can begin again, na kipat thah kit thei hi. Whoever you are, whatever you are, whatever you have been through, it's never too late to begin. Ipi insung hen lang, ipi natoh hen lang, ipi nabol hen lang, ipi background, ipi hinkho naman le jong, kipat thah kit thei jing ahi, ati chu. No matter what, it's never too late. Ipi ti le jong, kipat thah kit chu avaigei poi, nathi masang se chu, nakipat thah kit thei. Bible kasim talou, maicham kabol talou, soma kape talou, houin kakai talou, an kangol talou, missionary kape talou, kapeng thah hoilam kahet talou, kipan kit in. Ati Satan in vang kichai tai, phatchom taponte. Ahivanga i Pathen, i gospel in kinepna um jing e, kinepna umlou hile, thu kasei talou diu ahi. Kinepna umlou thu chu ipi phatchom diu ham. Na, tuna, hilai kidin jeh chu kinepna, mi jouse a deu mai Jesu Christa gospel jal a, ipi dinmun natoh in, ipi background, ipi insung, ipi nu Pakai, ipi business, ipi melma nei le chun, Pakai Jesu koma kipat thahna thei kinepna kot akihong jing e ti chu isei nom jeh a hung kium ahi na. Kichaina te ipi bol leng phatchom tapon ti ngen chang hile ipi bol ding lai a na. Jeh a kipat thah kit ding, hiche lai kona fresh tah che kit ding ti ho ahi. Gospel thilbol theina natoh thei hi. Tunin thil sagi veu te, Hosea toh kisai a na. Hosea lekhabu a kon thil sagi chachin veu tin. Alhun kim ni hin, jo pai di dan tah chu hin, jo pai go tin na. Lo le jingkah le koima kei phat a nang khop nom lou di ti le lang. Keima hoina khat chu, ECA ho hi keima minthang nahi ven. Keiho dang hon katijau in kithuman dan. Ho. Katijau hin na. Tuibong a ka camp uva chu jingkah pung ijat ham tah tah khu kei phat kipan chu. Katija val ve sen ka ngaina kei lou iti ka thoi ta ka kimo sil le ka fresh. Ka din chu class lai ka che mi na dim ta na. Ti bang hi vin ka che se na. Thangjol a camp ka bol lai uvin, go ha, sun nilum go jui na. Kei speaker pa jong ki cancel lang kiche ta le ka nop ahin. Ahivang, ahung di jouse hung uvin, tehse kum upa tam, hun khat jong kit uvin na. Kidang ka sai na. Hiche Pathen lung, Pathen dangchahna, Pathen la dangchahna le taimana kithuman nau nei. Maban kinep um tai ti hi, kan sei nom e. Ale, thil sagi Hosea konin veu tin, hiche, eiho lhagao in khoa, eisuhkhah le, ana kiveu tin. Na, number 1, jijam mang jeng. Ti ahi. Hosea na boipi chu aji jam jam jeng. Hoiya jam? ga kijo ding, atahsa kijo ding, pasal dang boipi a ta jam mang mang jing. Huchi adel del na, aphat matha e. Chen lang, ga del in lang, ga jui in lang, ti achate koma, nanu eiholpi uvin, che mang mang ta hin, ti jo. Aizawl a la in, ka kal, ka vah bou, san to lou vang, he khovel a. Eihon vang i vah mang san san jeng u. Pathen in ei u he. Na, lim ve kit te, aji chu aga che jui chu sekel sum alo a, sum alo a ji lhatdoh ding ga boipi jui chu. Na, aji khu lilam a kibol jing, lilam. Aji chu grand sale a, he, hijat, hijat. Gomor dei dei, langa um ei. Jana ti le mi hausa tamtah toh, cho jui ama chu sum ahol a, aga pu a, aga lhatdoh a, na, hilai a, hilai a, an pudoh a. Che ta hin, kei a nahi, po ta hin, kei a nahi, kan ngai nahi, kei ji nahi ti khu, Hosea in abol chu, nomtah abol Pakai Jesun, i Pathen in eiho i ngailut dan, every step, athilbol jouse a, asei nom ahi. Gamla kapui ding, kajol ding, kei a kasisa ding ti khu, ijat a khu, Hosea in aji angailut ham na, ahivang aji in ahetdoh mong mong lou, abol ngai, abol jong a. Huche kasei nom chu ahile, the suffering God. Mi khat in, God is the greatest sufferer in the universe. Vannoi pumpia mi genthei pen chu Pathen ahi. C.S. Lewis in, uicha jong nalungset le nagim ding ahi. Lungsetna ho gim ahi ti chu. Houbung jong nangailut le nagim ding, na insung jong nangailut le lungsetna ho jouse agim ding jing. I Pakai Jesu lungsetna ho val jeh a. Tunia, Hosea chu prophet of a broken heart ahi ti chu, Pathen hi joi chu. Pathen lungchang keh chu ama lal khat athuhpi bou chu. Na, ajeh the suffering God Pathen chu anasa, Ravi Zacharias in Bible kajil lai in Old Testament a kamcheng kimang ho kati jai ti chu. Pathen in hiche ho pi te Bible a nakoi to. Kamcheng phajo, sophisticated, police word na, kamcheng kilom umlou ding ham ati chu. Iti dan ahi dem. Ezekiel bung 16, bung 12 le 3, Hosea lekhabu a sim u phat a navet vet le, tijat um chu. Kei a, kei sei ding tijat um na. Na gollhang te, na jon thanompi Egypt te, hung sei jeng ite, large genital ati chu. Jang lian tah tah ti jeng chu, mo sei jeng ite. Abatui jong sakol batui te bang, khucho toh chim lou bia na, satisfied nailou, na hi ti, na ang huan mai pi uva, ati ho pi aman chu la, kidan dan chu. Mun khat a la, na chon se na numei thi sang kidam ti kha. Pathen chu word ho pi kilom lou, asah lou dem. Ravi asei chu ma. I Pathen lo ka ka le. Angol doi to to ti. Ka hetthem nang sei. Min mi angailut val val sa le. Kamcheng kilom lou asei chu ahi. Hetthem lou. Na. Min ajipa angailut val a. Angailut khu alhaso phat le. Kamcheng limit um talou a. Se, di cheng ase, i Pakai in huchi athu ahi na. Angailutnan avuh khum val jeng a. Ahilou lou jong, na. Sakol batui ti ho bai Pathen kamcheng hi jeng chu kidan dan chu. Ahivang a, angailutnan, asuhna val behseh a. Angaipan, alungset pan, alungchang hasuhna val behseh a. Hichan geiya jong thu ahin seidoh. Hi jeng dan chu Bible a record ahi na. Tunin suffering God, i Pathen chu na mama jeng ahi, i suhna, na jeng ahi na. I khosah dan, i hin dan, phat i peh lou dan, ama dei bang umlou lhon jeh a. Hiche hi, tin, anina dinga, Hosea bung 13 chang 13 chang 3 a, na lungsetna jong jingkah meibol bang ahi, ati chu. Ha, jingkah meibol itama mang te bang ahi. Eiho mite, Kuki namte, Christian, toh kibang ahi. Kingailut nau jong camp sung hi bep, khompi sung hi bep. Jing le thai le. Pakai lungnatna di bol bol jeng thei kei jeng hi ven tin. Ni ngailut nau jong kei a dingin jingkah meibol hung kilanga mang bep ahi. Israel te koma asei hi. Athumna cheu tin, ka mite chu bong la tham ha. Na, bong la, Bible sim dang katin, bong la, bong chal, bong la, la lou, na, gira gilou, hoi thei lou, kipe jeng, stubborn heifer ati na, ka mite chu stede bang ahi, ati sa. Tunin mi luhlul, mi louchal nahi le. Hahsa mama di, Isaiah, seinop ule chun agam ga tamtah nei nei, mi seinop te. Camp pha lei seinop chu kipa um in na. Ahivang mi louchal hiu chu, mi louchal. Na, government in aphal lou jong. Kho kisa lou. Na, leiset ging lou hon jong, khosa, aphat lou ho jong, kho kisa lou, kisei kingai lou na. Louchalna kiti u lal ka seinom e. Hil thei lou, lah thei lou, sem thei lou kiti chu. Pathen na manchah nom mama vanga. Nangma lung, nangma, eima plan ngen changa kidim, eima deina kidim, eima plan a kidim in. Pathen kisuboi, Pathen lungchang na mama hi na. Chen seng katin. Stubbornness na. Bible a stubborn mama chu Saul ahi. A stubborn val jeh a khu. Hesa sa, hesa sa, che, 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 che. Thi lou, aleng a jong, achan, ama jong thi lou chu. Samuel na dih poi, ati. So, David kisan jong ni vei thum vei chu. Na remind abol. Asil ho, athil bol ho jong kisu lou, kisu lou, ahivang louchal in tin che, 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 jing jing, athina ding kijot jing ta. Na louchal le, nang jong, na Saul, Samuel toh kikhen jing ta, Samuel i dalha, atui chu. Pathen miten na dalha le, adih tapoi. Na, Pathen in na dalha mai lou a Pathen miten khat toh na kikhen le, aboi nai ta chu. Atoh ba chu ama le ama kisat le a. Ahi, na, huchi Saul hinkho khu, alouchal ga le, hele sasa. Hil thei talou, adih lou jong, nunga jong bol teitei. Ye, mi louchal khat sei kit ing kate. Tulai, tu masang Journey of Jacob kiti ho presentation kabol in, Reverend Lalminglian in, Jacob a kholjinna kong, Jacob a kholjin lampi atia pat kalah in, ahivang hoi deu in elaborate kabol in na, PowerPoint toh kabol in. Nasatah in kei jong kitu. Jacob in koi bol a chalak ngen, chalak ngen chu. Scheme, amin jong schemer kiti chu. Chalak, chalak a ipi kaneh thei, koi thil kalah thei, koi in koi amin hi jeng chu. Huchi toh che to to le, ama banga chalak khat a kisuh to, apu pa. I chalak le, i gilou le, kitohpi kha Pathen in pe chet chet. Na. Kati le, pu ta tong kilhem tong kilhem tong tin. Ya, ima jong kisu lou toh ba, Pathen kile kit ta, na tong kile kit ta. Na, kum 20 jou a, atop top a chu, akim apam ho boi boi, ahinkho boi nangin adim hi chu. Ajeh chu, aman rest lou hi, restless. Ipi hoilai, ipi kala them, hoilai kala mi jouse khu, apara ipi kala them ti ngen jai jai kichol ngal lou hi na. Atop in, Pathen amantom tan, ajeh chu nang khu, kadeilhen pa, katel pa, nang a kona thil lentah kabol got in. Hello, nahinkho chu nani, nahinkho chu bol thei, hil thei jong nahipon. Asoi lang nache le le nakhao val jeng in. Tai khu atop top a chu. Upa jong hung ana kicha mama in tin atop a. Jan khu ataona gam a Pathen toh kabon Pathen kong asuhhoi peh a. Na boi gop ta atop a, kadalhah ding ahi tile, na min ipi ham, ati, kamin Jacob, chalak pa, jou pa, kei a ding se boipi pa kahi, amin ahung sei ta Pakai jong kipah in tin, huchi mun a chu, phatthei boh a, kache ding tai tile, Jacob in aphal talou chu. Tumasang Thomas Mathewson la phu, Oh love that will not let me go. Hiche la phu pa chun amit to di, amit hung cho di tan poi da hi na, amit hung cho di tan. A fiancé anunga nu koma amit to sei leng ima sei pon te ta. aga sei, aga sei kho kho le, aji, a fiancé nu chun, anunga nu chun akhen dalha chu. Nasa val a hiche la apoh chu. Oh love that will never let me go. Jacob in tua bol chu ka, nei dalha thei pon nate. Nei dalha thei pon nate. Nidang in nang umlou in kalhai lhai in, kei kimong in thil kabol bol in tun vang akichai kahi tan, kakong la bong tan. Na, ka upa toh kimaito ding kahi tan, ka pu la kanung che thei tapon, ka hinkho hilai a tang ahi tai. Aban chu nangma nei dalha le, akichai ding kahi tai. I will not leave you unless you bless me. Nei phatthei bou le i kati khosa ding tam na. Kei keng vai, kei kong vai ta chu i kati ding hung ti ta chu. Khatvei beh Pathen kom a iti bang a na tao kham. Na, Pakai i kasoh diam, i kalo diam. Ka insung i katipui diam, ka ji, ka chate i kasoh diam, ka nam mite le ka houbung i kati diam ta, Pakai nang nei panpi lou le. Che di dan kahe poi ta hi, Pakai i bol, Jabez in na, ei phatthei bou in. Tai, ta ahilou le jong, i tao phat le, Pathen toh kitho phat le, Pathen in tu ding kha. Tu chun ka khompi uva thupi chu, apon mong tham le jong ka dam ding ti chu. Pon mong ka tham le jong dam ding kahi ti chu. Huchi Bible chang mama chu, Luke bung 7 a Pakai koiya i tham ati chu. Koiya mi tong kha. Lekha kasim, Bible kasim kam phat le, ka chate ka nung an tham kha chu. Cha thum kanei, an tham kha penpen kahet thei chu. Ta koi an tham kha kati chu, alunghang a kahi lou chu. Ei, ka nao khat an tham e ta kapom mi chu na. Jingkah le tho phat le, Pakai keng khula. Phat na mana, Pakai ei dalha in. Ka da, ka tu den nei, nei phatthei bou in ti chu, Pakai in koi ei tham. Ati chu, na, koi ei tham kha. Pakai ama tham ding kipah chu. Luke bung 7 a, numei nochinu chu gam jouse, mi jouse he, lhangbung in ahe numeinu chun akeng a gachoppi chu. Mi lah a party bolnauva akeng a gachoppi chu. Pastor ho committee bol laitah khat in veng sunga numei kithang khat hung hen lang. Pastor pu, yo, nang, na tang boipi hen lang, ipi ipi ham, nei thei hung pi ham, ipi hung bol le, vei, i ki-im jou na di vem na. Ka ki-im jou na dem kei di di. Simeon in, an nei pan, akeng chop nu jong helou, sasao nu jong helou, hinte mi chi mi gilou chu ma, hiti bang a phat ape ti chu. Pakai Jesun defend abol ahi. Amasa chu lungmong in che tan. Chonset kingaidam tai ti chu. Huchi jouva chu. Min attack abol chu. Phat tah defend abol ahi. Pakai Jesu keng na chop le. Pakai na jumpi lou ding. Phat tah lungmong a na soldoh ding. Aman na humbit ding ahi. Psalm chapter 2 a kiss his son ati chu. Achapa chop bou. Jingkah matah a Pakai na keng kan chop ding ahi. Spurgeon in, ka ji von baro sangin Pathen houpina Bible chang ho adei join, ka chop jui ti chu Bible chang. Pathen houpina Bible achop jui ti chu. Ka ji sang tong ka dei joi ti chu. Tunin Pathen mai keng khat beh chop te, tunin Pakai keng chop te. Ama lunghang ding ahi ti chu Psalm a. Hung lunghan an su an man thai sah lou, masang ti. Pakai keng chu nang koi kisa ni. Ama dinga lengte khu a khu da. Ima chai lou. Lengte, emperor kite koite. Ken chu ka jao ve, ka ja dan u ke, kan ja dan chu. Hilai ding di jong kan ngap poi. Na, ka ding ngam poi, na mai uva. Mi jao ngen tang nei ve. Na, ka pute, mi liente, mi lalte, mi bol thei ngen sa ka ji. Ai, Pakai a di imacha nahi lou dan. Kei an ken vang ta kan vet nahi ve. Pathen a dinga, imacha lou dan. Na, imacha lou dan. Imacha lou dan. Na hi no hu, jinglang le ka topic chu what if today is your last opportunity kati. Topic session. Tuni ang ho khu. Ibang kahe poi na ipi bi mi nei poi. Ahivang sei hetang. Pathen thu na ngaito na. Leiset na um sunga Pathen thu na ja nukhah na pen jong thei tai. Hita le i na suh ta dem ti di chu. Jing le khu ji lhal khat i sei tu na. Pathen mite toh na kitho na toh chance na mu talou di kiti le na ti ta. Hi hana, ji sei den, tua ka sei nom chu le, Pakai, Na blessing ka ngaicha. Ka hinkho kisuh thei tapon. Ka flop jom tai ma jouse a. Tuni nangma toh ka kipat nom ahi, nangman phatthei nei boh ding ahi. Tuni chu kei ka insung ka tun ding nom ahi tin. Le che kin taute. Changlhah, ka mite chu changlhah kikang min lou. Semi cook cake ka bang uve ti chu. Pathen in asei chu. Ka mite chu, Israel te chu, changlhah ki em min lou, ti bang ahi ve, ati chu. Um ti chu, changlhah ki min, em min lou chu neh thei lou chu. Akim khat, kihang a akim khat, imacha ti lou. Iman ti chu, neh di um, neh dan um lou chu. Agilkel a, na jin thil khat bol in na gilkel nan, a phone vet vet nan, neh thei lou ka bei ta le na. Nin lo diam, hale. Ka mite chu iti bang chu, half, na, half cook, semi cook. Pakai Jesun, Revelation a, na lum le lum lang, na sat le sat lang, na vot le vot in, ati chu. Ka kam a pat ka set doh ding ahi. I commitment ho khu na, full loi lou chu. Pengthah ngen chu kitiu chu. Pengthah ngen kitiu va. Houbung lamkai ngen chu hi nau chu. Ahivanga, hoilai ham Pakai a dinga i pengthah na i suhlan na. Pakai in amun thei di koi hi vang. Ama chun i dalhah lou di. Ama chu ana pang di ahi kei a dinga. Ati koi um di ve. I commitment ho chu, tua Gomer in na, aman bu eipe, aman changlhah eipe, aman wine eipe, eipe tamtam langa kiche chu. Pathen eipe lhom le, eipe tam langa kiche chu. Tunin, Pakai in napeh lou phat le jong, na jam mang pai pai dem. Na le, Jeremiah chu ita sei chu. Ka mite, Moab te chu ju, wine. Wine kisung, kilhei lou, kilhei kang lou ti chu. Kei ju kihon kha lou na. Ju hon kha um vam. Ka neo lai chu ka pu le ka pen chu ju hon uva, pipi hon jong kihe lou. Ahivanga Bible a khu ju hon dan, um dan hi chu, Jeremiah bung 48 na sim un le, Moab chu agollhang a pat, khanglai a pat a chu nomsa tah a um ahin, akilhei kang jong kha lou ahin na, anam jong abet bet hi ti chu, jat mat thei lou ti, ju hon them lou a hon hen lang, ipi ham bil hen lang, achoh lou ahi ta dem, ipi a kho le le bol lou, adan jui lou bol le, don thei lou ding, tui jong tui lou ding ati nai chu. Ka sei nom chu ahile, Elijah in, Pathen na hou le hou nung vang, Baal na hou le hou in, thu ni nei um ta hi vin ati chu. Revelation a, na bol bol di kibol in ti chu. Adih ho dih hen lang, atheng ho theng hen lang, abu ho jong bu hen lang, apha ho pha ta hen. Hung vah di kai tai ti. Ajeh chu hung vah di ta jeh a khu i bol bol kibol jeng di. Tunin, Pakai Jesu nang na jui ngap lou a, genthei um na sa a, hahsa na sa a, na phachom lou na sa le, leave it, ti ta che doh in, nang a pon, nang thu he na. Ahivangin, G.K. Chesterton in, "In heaven's name, to whom?" ati chu. Pakai Jesu i dalha le, hoi a i che dia, hoi lang i jot dia na. Tijeh in, tunin, i Christian ho jong ki commit pha te. Lum la lum lou, vot la vot lou, ama la hi lou, Satan a la hi lou. Tuna hi la keima manga Pathen hou jouse, election phat le bona pang bei u, na, vote ki re. Chi o sei ngai jong tapoi a. I het sau na. Office a jong la aphalou pen, agilou pen hi kit jel. Hoilai lai le long. Boundary um lou, gamgi um lou. I bol jouse, i ma jouse i thi. A Jesu hoilai kija le kija lou jong het talou. Ka huhhingpu hilai a kija pon kei jong ka kipah lou ti jong um thei talou. 1980 lai jong kei poi 90 dung hinte. Chavang khu thupi ta public ground a hung kibol a na, ju le sa toh lamkai ho nom a bol a. Koima ipa sei lou chu. Speaker pa hon, jinga Manipur Express a, hao ta ni dang lai themgao thusei banga. Lamka challenge an bol a na, hitia i bol le hi. Ti da ta lunghang ta an sei chu. Huchia pha nai lou. Hoilam kha thusei na ka kikhop le, hou na kitom na lai chu. Lunghang val jing a. Pakai Jesu kimin kisuhset phat le, ama alungnat phat le jong, khoisah lou va i pan tei tei. Tin, tu chung election a ka sei chu. Election phat le, kitim jing u. Nangho sanga, tua na mi jui pa sanga, len jo. Na, Lengpa, Lal, Leng Jesu nungjuite hiuvin. Itiham khat in. Na mi juipa Jesu sanga na ngaisang jo jeh in, itiham khat in, i Leng Jesu, i Pakai Jesu na dalha le, na mu ha, mu a mu ha ding. Mu kit ha ha mai thei ding. Mu kit ha ding. Tu jong amu jou lou ding jeh kha nom diu ahi. Ajeh chu na lungthim u khu. Leng tampi hilai a na, Pathen tampi um val tan. Khohdoh jou talou mai thei ni chu. Amavang, Pakai manlut dan nahet uva, Pakai ngailut dan nahet u le vang, i kikhu theng ding. Zero a jong kipat thei. Na khuchi, tunin, i jui ngal ngal le, hoitah in jui tin. Mi, China ho, even Pangal ho, even Meitei hon Pathen ahe u phat u le, a family adalha. Thu thu jing ta, ei a jong um chu. Ale, Pathen tao ho, Pathen kithopi hen lang, amaho lam a pang hen lang, Pathen phatthei boh hen lang, hile in dalha le i suh ta diu. Ajeh chu aman ahet ahi, Pakai jui dan u, i tahsan um lou dan u, ang i kom dan u. Ale, aman ache taute, vakhu meisan te bang iti chu. Ka mite vakhu meisan, vakhu, ken kha sili dop, sili kiti phat le chun dudah lou, mumal lou, na, adinna jong kicheh lou, hoiya pang jong kihechen lou, na, ja, kichatna dim jong hi mai thei chu, ka mite chu. Vakhu chu, Lhagao Theng jong, vet kana jong hi, ahoina jong ahivang, hiche laiya chu, vakhu kiti chu, na, aumna mun jong kichen lou, hita hi, kichatna ngen toh, um ahi na. Tunin, Elijah in achanga Israel nam jouse ado na Pakai a nahiu le hiuvin lang, Baal a nahiu le sei jou tauvin. Hebrew mi thum ten na, hiche milim sim chu nahou diu ahi ati le, kahou lou diu ahi ati chu, kahou lou diu ahi. Ka Pathen in eihuhdoh ding ati chu. Ahile, abana ipi sim tale, eihuhdoh lou le jong kahou deh lou ding. Himi milim mai kakun deh lou ding ati chu. Pathen in eihuhdoh lou le jong kadalhah lou ding ti chu, hiche chu commitment chu, hichu athupi apoimo chu na. Eihon, itaona pha sanga ahilou le, ahilou ka loan eipeh le, kham eipeh le, ahilou le, ipi a ka sanction ngaito eipeh le, hiche kabol eipeh le, kahou ding, ahung peh lou le ngai lou. Lhal khat beh Pakai a dinga, na, te aman a testing abol thei ding khat beh kium lou ahi dem, ti chu. Hiche ho nei vang le, Pakai mina ading uvin, Pakai mina ding uvin, Pakai mina dinga, ama mina pang ho chu Pakai dalha poi, meikong lah jong Pakai Jesu agache ahi na le. Tunin, Pakai minin ijat imu uvam ti hilou in, Pakai mina ijat ichan uvam. Pakai mina ipi ipi kaphatchompi am. Pakai kahou jeh a, kapengthah jeh a, building, kham, sum, contract, ipi ipi ho, imu aphai. Tunin Pakai mina ipi ipi ichan uvam. Neh ding nekha lou, chan ding chang lou. Na, ipi ipi mi chan Pakai mina. Pakai huchu kauna bol ahi. Huchi a chan tam, nachan tam bang bang ama presence nachan ding. Bible a mi ho, ahi nalou achan. Watchman Nee tu masanga thu kasim in. Ni neo lai kana sim sa in ahivang a, kalunglut kin tua kasim got nalai in The Secret Watchman Nee. Tua kasim pen chu ahile, ama biography na kasim in. Amaho ding Jesu hou kiti vang chu. Paul in, vannoi chu kei a dinga, ti bang ahi, ima jouse ama jeng kachan e ti chu, atah ahi na. Ahinkho pumpi channa, nadim in channa, natom songkul a lut in, kum 17 songkul a um in, huchi kah in aji in athin, ti ho hi chu, ama jong songkul a thi den. Ama story nupi git tahsan um tah tah kum 90 ti ho, songkul a thi den, thi den hi jeng, songkul chu athi nau hi jeng chu. Tunin, Pakai haosatna kiti het talou chu, ipi ham tile, ichan um lou. Ichan um ta mong mong lou jeh a khu, imu ngen, ilah ngen hita jeh a khu, Pakai haosatna, Pakai presence, Pakai umpina ipi ham ti chu, ihet kha talou. Koi revival ma la la, na. Oh, ingaitona dinga, kasin. Ali a, asagina vat a kisuh lou, thal kisuh lou, kisuh lou. Thal ahoi ahoi, avet avet lom, ahivanga mat thei lou, muijang lou, atup adoi kha thei lou. Tunin, imel pha maithei, lekha them maithei, vaihom them maithei, talent nei maithei, ahivang Pathen a dinga amanna ding um theilou. Ijeh inem itile, imihinau hat val, ikimonnau len val, ithemnau tam val, Pakai in athi mi ho le chu, abona kisurrender a Jacob banga, imihing lui thi phat le amanchah pan ding chu. Hichu John in thing kiti chu anoiya amu athi phat le hung ga ahi ti chu. Eiho kihing val jeng, kihing val. Leiset ngailutna kihing kelkul, sum ngailutna kihing. Tuni hilaiya Tozer ita sei chu. Tunin Pakai a din thilhing lauvin kati poi. Pakai a dingin hiche la di, hiche hing kilauvin tile inop veva. Pakai a dia pedoh ding koi, pedoh ding chu. Imihing lui pedoh ding, ideina pedoh ding, khovel a leiset a ilunglutna pedoh ding. Pakai a kisuhong thong ding ti ahi. Kisuhong, nakisuhong jaja Pathen nahung suhdim ding ahi. Ikisuhong ngam lou le, adim sai cheu le. Kaima me tui lou lou toh. Ka thusei pa jong ning kitel lou mai la la ti ho. Naja ding. Mi, kakham sei ma hi. Thilong 12 chu mipi lah a chu gakitham kha a. Sum cheng cheng beina aboina jouse chu Pakai Jesu pumna tham chu kidam chu. Nang jong nadam thei lai ta. Hiti banga Pakai Jesun hinna tui hita ahom a ja a na. Hinna changlhah hita ahom a. Apon mang mai mai jong dam theina ahi lai ta. Nang damlou a nache kit jeng ding. Angai ngai nache kit jeng ding. Na insung ngai ngai ding. Naji jong angai ngai ding. Nacha jong angai ngai ding. Jinglang le family thu, thai le kasei got in, pakhat tamtah in sei intin, hile jong, nachim lou ham kati chu na life, nachim lou ham. Christian nakiti ngal a, pengthah nakiti ngal a. Pathen anop e, ka Pathen anop e. Tuin Pathen kakihou khan, Pathen eihoupin, Bible chang eipen, anop val jeng e ti, mong mong lou um lou a. Go geng gung a. Houin, sakho dan a houin kai a, committee bol a. Hita hin kho hin nachim lou. Ama hin, nama hin na tuilong chu kisil theng sa in lang, kisunnou in lang. Chomcha khat, ama umna, la khat in, oh, Beulah Land, sweet Beulah Land. Beulah Land, huipi gopi chung lama, ama Beulah Land a, ama umna mun a, chomkhat in kho gaman kho, nop lou ham, nanop lou ham. Tozer in vang, niseh in ken Pathen toh, kisukha ding na, Pathen houpina chan ding kaki expect a tiu jing kasei. Pathen toh kihou kha talou. Absalom kiti leng in a kum ni acheng e ti chu. Apa David, ajam mang hung kile kit a. Leng in a kum ni acheng in, hile jong lengpa toh kimu kha poi ti chu. Houin kai kai a, devotion kai kai, committee a pang taona pang pang a, Pathen toh kisukha lou. Kitham kha lou, ama jong helou, natham lam jong, nang jong he kha lou. Thao chu hi jeng. Lungsetna umna lou lou na Christian khu. Min Pakai nang vang nahoi val in. Leiset loupina sang nang kadei joi tai. Ahum ngut ngut. Tui asang chu. Hiche hi, eihon jong, huche chu van haosatna kiti chu na. A last a che tau te le. Theiboh achom lou. Theiboh apha pha ahivang a, aga khu um be lou. Aboh pha pha ga um lou. Ahivang a, hichea, kei Bible a chu isei chu. Ephraim chu lengpi gung pha ahi. But he bear fruit to himself, ti chu. Aga phatna jouse chu aman akineh, ama ahi ti chu. Agea, hao ahivang a, longdoh lou, aman akineh ve ti chu. Tunin, hinkho kiti chu, midang a de blessing hi ding, mi hinkho nomsah ding, Pakai hoina mi koma pedoh ding, ihi na, ahivang a, abona nala la, kithao pom jing a, nalondoh lou le, hiche asei ahi na. Ahaonan, napilna, nathemna ho, nang minthanna ding, nang popular na ding, nang nopsahna ding ahile vang. Hiche thal muijang lou na, akhahna ding khalou. Toh kibang. Ithou ding ahi. Huchun, lal khat chun sei jong kate, Galilee, Sea of Galilee, Palestine, Israel nacheu le gache teitei uvo. Anop dan a hui theng dan a. Chukin kaga tho kamai kaga phe te he se le pale. Ahivang kamai hoi ding lou na ipi dem ke te le. Ahivanga Sea of Galilee chu Pakai Jesun phat tamtah man akimvel dunga thu asei a, Sermon on the Mount kiti ho jong, hiche kim lah dung ahi na. Pakai Jesun nop asah inte, tui theng se, ipi ham, tui theng tile, tui luang doh doh chu, tui luang doh doh le theng jep jep, theng jep jep ahi. Na hinkho chu na luan doh lou le, theng lou ding, na luan doh lou le, hoilou di, Dead Sea na vah di, Dead Sea kiti chu tui thi ahi, hiche hi a simple tah tah ahi. Dead Sea kiti chu khol, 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 khol jing, thi jing, namse jing ti bou ahi na. Tunin i life chu i luang doh lou, i phat doh lou le, iti le ka luan doh diu, ka nei phat le, hilou. Na nei chu na luan doh ding. Umsa chu na luan doh le Pathen ahin vuh dim ding ahi na. Khol khol jing, la la jing, jing jing a luang doh lou kiti chu, Pathen purpose le, Pathen purpose le, nang jeh a mi khat pha ding, nang jeh a mi khat dam ding, nang jeh a mi khat phachom ding, nang jeh a mi hop neilou khat hop anei ding. Ti chu Pathen na man na nom e chu. Nang na khol khol, na khol khol, na khol khol, na khol, na hoi, na hoi jing chu. Mi haosapa koma, tujan le thi ta ding hi na lo ta dem na go ati chu. Tunin i peh doh jat jat, i luan doh jat jat Pathen in ei phungvuh ding ahi. Pathen natohna jong tunia ipi ding ahi ho. Ken kasei chu, Lamka Churachandpur a putdoh kiti plastic polythene mai kiti chu Bihari ho, chapang ho ana hi jui chu. Tun cheu le chun i mi sa, i houbung mi tamtah um ta chu. Mangtai thu le na bolna, Lamka khogei khat a building se khat um intin, hulai a family nga ma khat cheng intin. Tho toh, tho se ho toh bu aneh u chu. Amaho angol jong hilou, mi banglou jong hilou, normal tah ahivanga hulai cheng jeng u chu. Ahivanga houin len tahtah kinei a, in hoi tahtah, thupi tahtah kium a. Huchi va buaipi ding kium be lou. Ken, Churachandpur le Imphal le jong, i local a missionary hai jong sol phat ngai tan, project jong i bol u ngai tan na. I mi sa hoi chi lai a, neh di hol un, hospital a um a, thi di kisgo, fee, the doctor fee jong pe jou talou, ahilou school fee pe jou talou. Te, akingaise kikhai lum ta, drug bol te um lai a chu, houbung ho chu, det ta, thupi tah i um uva na, ti jeh a, 1716 lai Cromwell in England a, a leader pa uvin. Agam a sum um talou intin, agam a sum bei ta, gal atam val sum abei ta jeh a khu. Asepai sol uva, gache uvin lang sum a khen thei ding, gold ho, ipi ipi, silver ho, gahol uvin ati le. Agahol u le. Imacha kamu jou ta, kamu sun u chu ahile. Houin sunga, mitheng thisa ho na, lim kikhenna, huchi silver, gold ho bou um tai tile. Let's melt them down and circulate them ati chu. Che uvin lang, huchu chu gasat lha uvin lang, haltui uvin lang, sum in bol uvin ati ta chu. Tunin, i mi ho nelou chalou hi jat lai a na. Budget len pipi bol a, houin ho, hoilou di kati nai jong ahipoi, ahivangin mi ho hilou di ta. I houbung mi ho, houbung a gilkel ho, jing le neh di nei talou ho, achapa fee di pe deu talou, school kai thei talou a, hoilam khat a, achanu kakilo a, ti ho ging, ti ho khu, i mit u i hah ngai tai na. Ahile kasei i longdoh ding, houbung jong longdoh ding, mi jong i longdoh ding. Ahile, hiche umna lai ka re sagi kati, sorry. Hetlou a samkang chi jong sei nalai te. Na gamdang mite na gam u ana mang tauvin, na hepouvin, na. Samkang chi, by heart point sim vang hite. Hosea bung 7 chang, Hosea bung 7 chang 9 ahi. Chang 9. Foreigner save his strength, but he does not realize it. His hair is sprinkled with gray, but he does not notice. Asam akang tan, ahivang hepoi ti chu. Samson, Pathen hatna peh a, hat val jeng a, pumpi ba nei ta maltel a, Hebron gate thupi tah pa kham na sei le, thim din na. Gate kot len tah, hiche lai a eiho gate chu imacha lou tia pua, mulvum a gasa, aga koi chu. Akhut a, nanga sangan kha gu toh mi 1000 athat thei pa chu, kidang chu, ahivanga Pathen thusei khat in. which is not the secret of Samson. Samson hatna chu a master hi sao chu. Samson lim a kisem pol la, le le na na kisem ve ta. Hat a hat to kisem. Huchi poi to Samson secret chu a tha master hilou chu. Samson secret chu Pathen umpina, Pathen hatna pi chu. Na. Huchu kaman kichepna nei a. Ama dinga ama popular na di, ama passion, ama lasu, thanom di amanchah na. Delilah mal chunga aga joh doh a. Athugu asei doh lou di Pathen toh kitepna chu aga sei doh a. Um jeh chu Pathen sanga midang aja um jo. Pathen sanga midang agichat um jo ta. Mi khenkhat in fear is worship ati chu. Mi igin val le worship ahi ti. Old Testament a fear the Lord kiti chu, New Testament a worship the Lord kiti a kile chu. Um jeh chu mi len mi len lang iga ja bol val a, iga gin val a. I houin kai jong he phat talou, i Pathen toh i kitepna he phat talou, i pi tah he talou a. Huchi mi len mi lal iga ja bol khu worship a Pathen a la chu. Iga hou a la tai. Tunin Samson in hichi Pathen ajana na, Pathen toh kitepna chu sanga chu numei nu chu angailutna sang jo tan tin athugu aga sei a. Ati le aga sei jou a chu, melmate hung a kan uva na, kikan a, abol thum vei li vei kiso banga chu abol uva. Melmate kitom le, imacha tilou, Bible in hichi Bible sangin aseina, the most tragic verse to Billy Graham in Bible la la tijat um Bible chang la panga hichi to Pathen in, Pathen la ka Saul adalha tai. Hichi lai ta Pathen adalha tan adalha lam lou kihet poi ti chu. Pathen mi adalha phat le kihe lou ahi. Pathen in na umpi, aumpi nalai banga na bol, na khosah thei hi. Pathen umpi lou hela crusade speaker ga pang thei hi. Na, la sah thei hi. Ahilou le, lamkai pang thei hi. Aumpi lam jong helou. Eiho i boinau chu. Pathen in ei kithu, ei pol lam, ei pol lou lou jong helou. Hi jeng ei chu aboi um dan chu. Pathen nan pol lou na het chet a na del pai le chu na mat di chu. Ahivang, ama um le um lou jong kihe lou in ta kiche jeng. Ahin ahivang, Samson in jong Pathen dalha lam hepon na. Hepoi ti chu. Tun na chi thei lou Pathen, na helou kha na dalha di. The Ravi Zacharias, you will find where you left him, ati chu Pathen chu. Tunin, Pathen dalha um khau le, i dalhana muna tun ei mu kit diu ahi. Dalhana muna tun ei kile kit uva, i ga kimu kit lou le. Tuni Pathen in i an lo diam kilou hi. Ajeh chu Joshua koma, phatthei kan boh nunga kan suhset thei ti chu. Phatthei bohna sang penpen na la a, na don a, na neh jou a Pathen in na suhgam thei ti chu. Mi suhgam Bible a tam val ahi na. Tin Joseph chu Pathen umpina a chedoh tan. Agu a Pathen a dalha lam aman akihet tapon. Bible na sim a, na, atui lou chu na het lou ngai lou le, na sim sim di phachom lou di. Na Bible sim tum lou le, hoilai ham khat a dih lou khat um am. Na taona anop talou le, itiham khat um ti ho, awareness, conscious i nei jing lou le, iti Pathen toh kilhon di. Na ji toh kilhon na di scooter po lan, khatvei ka ji scooter ka po le. Ama kal nai lou, ama khu lam chan ka lhun ka nung ka nung che kit. Na ji scooter a po a khi lam jong helou, i cha. Ka chapa khatvei gari anei tila kei he chu hilou. Ahile, anoi a na khilai chu. Papa, ka lung ase ta chu ka ngaito ka ti dei dei la. Ana ka, Pathen a van den ve ngai ta, na to chu ta, na to. Na, anung lang hoi ta, na khi, kum ni ham khat i pan chu, na to. Na, i Pathen mansah lam jong hilou, i dalha lam jong hilou. Hile vang chu, asa, asa, asao, asao. Hita mai thei ve, Pathen mi dalha phat le, hiti jeng ahi, na, hiti jeng ahi, Pathen mi dalha phat le. Tujen, top la lang che taute, ho ding kinem nam nalai dem. Mi jouse kikhel hitam. Kei vang, kei in vang ti thei taponte. Ka ji vang, sempha thei taponte. Ahilou le, ka chate jong gamla val thei ti mai thei. Ahipoi. Hosea insung iti banga kichai deh insung a vaigei bang ta chu Pathen in atung ding kit ding ahi. Hile chen na ngai nalai va chom tah khat. Pakai in nanga ding toh gon kichai nailou ahi. Tuna hung jouse i thi nai pouve. Pathen in plan anei nalai, toh gon um nalai ahi, maban um nalai ahi na. Nang akichai ta nati inte. Ka hinkho gei vang mi phalou di mong tangte. Ka loipa, ka invengpa, bah lou di tante. Ka hinkho chu nung dildil a, abei di tante. Hilou, Pathen tunia, an kimupi ding, an maila Hosea in aji banga, Gomer banga, maiya kakihoupi ding, kamdom a thu kasei dingin, alenggah kapeh kit ding, jiba kitapa di banga katun ding kit ding, apenthah laiya, na kei an bil banga, ken katun ding kit ding, kakijop mat kit ding, kakilhonpi kit ding ti Pakai in. Nanga ding eiho ding plan abol ahi. Hitin, abana, hiche jou a khu itop le phalou ding ahi. Ajeh chu, Hosea chate chu, ngailut lou, lungset lou, thetha, theja, scatter, ahilou le, ipi ham, kamite lou ti ahi chu, defend lou chu, na, talom lom, mi themgao te bang khat chate tia kidalha jing ding tu, amin thah Pathen in apeh tai. Amen. Pathen min thah peh ho chu, Jezreel chu, hiche vang, kakoute, kahoilut te ding tai ti chu. Hichu ka, ipi da mo, kathethang te, kathejah te ti chu. Tua chu kahoilut te, kakoute ti. Abana chu hile. Lo, hello. Ni dai ko, Jezreel. Lo Ruhamah kiti chu, kamite hilou. Kangailut lou ti chu, Ruhamah ding tai ti chu. Hijeh in kalungset te, kangailut te ding tai. Ngailut theilou ho, Pathen in eingailut chu. Ngailut theilou, ngaidam thei talou ho, Pathen in eingaidam e, Jesu Christa. Semphat theilou, Pathen in asemphat e. Tunia Pathen in, ama ngailutna lan pansah nom hiche laiya. Lo Ammi kiti chu kamite hilou tina mang tan, Ammi, kamite ding tai ti chu. Kei a te, kachate, kagolphate ding ahi ti chu. Pathen in ahoilut got teitei jeh a ichan alhunsah. Hiche lai lhakhat sim ute last ding tai. Hosea bung 14 sim le, Sam lekhabu kisim, Isai lekhabu kisim bang chu. Abul lang isim le, aji kijo ding, kijo chu gachoh choh ding. Agunung gajui ding. Film kavetna khat, Amazing Love kavetna khat a, ve kha um e tin. Film a kavetna khu Hosea in. Ajinu khu agalhat doh got in tin jou lou in tin mi hausa khat in acho mang, alah mang pen. Ngaito dia, naji nagakou dingin, aman sum nanei lou jeh a, ahausapa chang dingin, huti jat le in nalhun pan le, na room a iti nalut diam ngaito le chu. Na, ti, thom ha um di dan dan chu. Ale, nai vang Hosea bung 14 sim le chu. Sam lekhabu le Isai lekhabu top lang kisim jing chu vang chu. Hiche sim le, I will be to Israel. Israel a dinga Tibang kahi di, ta Pathen kiti mi chu. Hosea bung 14, huta le, I will kiti chu, hiti kabol ding, hita kabol ding, hiti kapeh kit ding, katun ding ding, kaphatthei bol ding chu, 13 vei Pakai in asei in na. Huta le, ama chu itibang ding hi, lengpi thing bang ding, lily pa bang ding, ahi, uain bang ding, cedar thing bang ding, ti ho ko vei asei chu, Pathen aha pandan a chu. Huchu lhalkhan sei katin, iche tou diu tai, imute jong kimut uvin lang. Ho lou, nagim u chu la, natong gim te nei va, lai natou le nei mut so ja na. Ho lou. Israel a dinga kei daitui kahi ding ti chu. Daitui. Tunin daitui malala, ling lah khao lah hiuvin. Nang Pathen daitui kahi ding, kasuhnou ding ti nai chu. Daitui na vetsah chu refreshing, suhnouna ati chu. Tunin suhnouna ngaicha koi um uvam, suhhingna. Na, go geng gung mai, sum le pai jong, damtheina jong, neh le chah jong, lhagao langa jong, go kiti chu. Daitui ngaitai hi na, daitui. Ahivang kasei ding chu. Daitui, Pathen daitui na ngaichat le, koi ho koma hing chu ding ham. Hiche nature lam them khat in lekha jih nai te sei chu. Palestine a go ju lou ahi. Sakhi ho jong, gamsa ho jong khu daitui a kingam ahi. Jingkah le daitui a khu tui a man uva. Huche ama tui jeng hi. Achate phatthei boh phat u na Abraham Isaac ho jong daitui tamna mun a, daitui, daitui ti khu, poimo hi chu. Palestine gam a ding. Ahivang daitui lhah phat a iti pha diam. Daitui alhahna dinga nisa lou ding, imacha kiling lou ding, huinung lou ding, thil ging um lou ding. Ima chu thip pen i phat le, daitui lha ju e ti. Tunin, Pakai mai a, thip chet a, nanga a, na, sachang banga, kangcha khel a, nanga jou a, na thip le, daitui hung chu ding ahi. Huche daitui chu nanga dinga, na suhnou, na kinouna hi ding. Nang na nou a na hin le, na ji hing ding, na cha hing ding, i ho bing hing ding. Na, huchi ngah tham ding a, na kichih thei le, nang jong, nang chunga jong chuti. Ti ho, sei nom in, ani a lily pah bang ding hi. Lily pah bang a pah diu tai ti chu. Hiti banga vul le go insung kise jing khet chu. Lily pah in asei nom chu beauty and purity. Melhoina, thengthouna. Agang e ti lily pah chu agang ahi tiu e. Na, speed. Ti jeh a Pathen in an melhoisah nom chu. I mel u a Pathen mel lang talou. Kipana um talou. Kei chu kati Lamka mi ho chu si al ta jong te bang e i ve kati chu. Koi Jesu mel ma lang ma la la na. Doi se cha te, ui le jong ho bang ngen chang, Pakai mu dia, Pakai mel kilang lou chu. Tuni khu chu chu, Pathen in suhtheng le, i mel hung hoi ding, i mel hung vah ding, huching mel vah phat le, khovel miten, leiset miten, Pakai amu ding, huchi Pakai a ding hi, purpose. Cedar thing bang ding, ati chu. Cedar thing bang a sang diu hi, cedar thing ti phat le, stability, det dou di ti chu. Kidet thei mo mo le ti dan nei dem. I chate hung det thei lou, i chanu te hung det thei lou. Long pai pai, kiling pai pai, i ti te dem le. Kham lal khat nei le, sum lal khat nei le, kiling mang jeng. Kilu pai pai jeng i chu, hui lal khat um le. Tunin Pathen adet na, Job banga chu. Anei jouse kiladoh phat le jong. Acha teng thi bai ma jouse bei phat le jong det nalai ding. Pathen mi ho le chu poimo chu. Tunin te banga det dinga Pathen in an sem nom e tu nangho jouse. Olive thing bang diu hi ti chu. Olive ti phat le, olive thing healing and glory ti chu. Min loupina, damna. Olive tui chu, olive thao mong mong chu, manna tam chu la na. Tunin, Pakai chu i damna hin, Pakai loupina an pe thei hi. In, insung loupina um ta, jachatna ngen chang ta chu la. Building a i vang a kinahna, kisabona um a, police hung lut a, sepai hung lut a, ipi pi bolna chu, ipi ham loupina chu. Huchi building chu iman thupi ham. Pathen loupina an pu, an pe lun, an lhunsah nom kit ahitai. Na insunga mai kile kit le fragrance kiti namtui. Na ama hoi bang ang namtui di ti chu. Testimony. Pakai le testimony. Um ta. In veng te le testimony sem ngai ta. I chate jong testimony nei thei um ta le kipa um e na. I chanu te, i chapa te jong officer lian ta te testimony thupi tah tah. Adei ma cha na suhling lou di khu ba testimony nei i bol doh phat ahi ta. Eihon jong hoi le mun a. Min hoina na, min hoina. Kuki ho, Zomi ho kiti ho, koi ho min hoi. I che chena drug i pu uva, i che chena uva khamthei i pu uva, i che chena boina i pu uva. Shillong a drug kiman jouse khu a min, Nemboi Haokip na, Chingboi Zou, ha. Remi Hmar kiti a dim a um jing lou. Koima me ve, a peng kim lou. I che chena uva min sena, mel sena i pu lou chu. Khasi te vang, ngaisang um e, koi America, koi German ngai poi. Khasi te mai mai koi jil te tam va. Mizo te koma i jil diu tam e, na. Iti kum ita, kei football lunglut mong mong lou kahin na. Football thu kichi mong mong jong helou, hoi hoi lai pilik jong helou. Pakhat jong pakham konga, muanak sia report nang bol cheng chu kahe dei jeng kati. Ahivanga, Shillong a khatvei, ipi league kimo kiche mui chu. Mizoram hon, Aizawl ham, champion alau chu. Champion alau un tin, ipi kum hon kahe tapoi. Amuna kiumin news a na kisim kha ti tu e. Alau vin tin, ala jan uva chu, ala la. Aizawl fan jousen stadium chu suhtheng u chu. Pona suhtheng uva. Ajinga news a lekha appreciation kijih u thi jat um chu. Hoi thi dan, IAS retire mi jat jat in. The future of Mizoram is in good hands, ati jing chu. The future of Mizoram is in good hands. Hiti banga mi tom ngai a thil umdan hi ho. In va, future a gaman pu le chu in good hands. Khut pha noiya Mizoram society, Mizo society khut hoi nom ahi te. Eiho Kuki, eiho thinglang mite koi good hand a um am? Ti jat um chu na ima ban ding. Koi i mon um am? I leader i mon thei koi um am? Koi a kingai future koi a um kati chu. Good hand ma la la na. Hucha lai a good hand pen chu i kichat u jo chu. Dangerous hand. Ei hin ne, ei hin that di ho khut a kimu chu. Naobu, nu sunga naobu chu, anu a dinga bitna chu, anu na a pat a na na ding. Iba a susiam le jong anu na hon bit di chu Pathen in naobu koipi chu. Ahivang anu le pa that tua pang chu. Tuni ho jong, imaban kolpi di ho, imaban i chini lampi hi la, imaban i future chate i bolpi di ho chu tuni a, ei ju manga pang pang. Jing ta lou di ho jong hi le ki kit tho na lai di. Oh, ang khang me, ko ten min hoi. Ei ho i chi chi na va min. Ko chi te nei le ka ina ka um sa di na hi. Oh, Kuki mi na hi le, ka na tong din ka dei in, ka ina jong un din ka dei in, ka gat din jong ka dei ti hin lang hi le vang. Kipa i di hi. Min hoi. Tunin Pathen min hoi pi. Thang ka lung jong lunghang u ti ka ti thangpai um lom ka ti. Thangpai. Jo pa thangpai ti chu. Im dan u lunghan na ta. Ei na. Ale se limbel, limbel. Security and peace. Hichi khu ipi, ama khu thinglim hing bang di, ti na thinglim. Min bel thei a nei am. Min alungnat phat le, na koma um nop asa am. Watchman ni khu iti chu. A um, a koma, a kikhopna nei a um phat le, question jong adong tapouve ti chu. Amu a, ama presence a bu le khu. Mu bei jing ti chu aboina ho. Ati chu ama Pathen toh kinai val e jia khu. A umna khu ama um phat le, a houbung um le jong ta dam jing u, kimo pa jing u tiu chu la. Di chu aman Pathen um, Pathen ama umpi jing ji, val ji a khu, ama umpi na mi hon, a jal jo chu. Mi na noi a lhamong am. Nang toh mi um phat le mi dam am. Ahilou le, nang toh kichipa toh kile mi seise le kiha ding. Thu se ngen ta thu ngen jang lungnatna toh kile kit hiam. Ahilou le, hinkho chu namtui banga kikap doh a na. Mi kimi va mam hon, Pakai umpina, God's presence amu am. Mi koma i tao le, i koma mi atao le, min nop asam ti ho, i kingaito na. Zo di tai. Grain nati phat le, neh le chah, chang bu, bu rung kininglhing in tin, prosperity kininglhinna ti hi. Hichi khu agam ka phatthei ka boh ding, neh le chah kilhing a nei ding u. An kilhing beng sei lou a, kilhing kiningling prosperity phat le, akipe son thei, na, akihom son thei hi. Midang a dinga jong kilhing ahi. Deuteronomy bung 23 ham khat a, na chang a phatthei ka boh ding, na tui neh phatthei ka boh ding. Na ka lah mang ding. Khansetna ka lah mang ding, naose ka lah mang ding. Kum lhung ken na dam, na dam kum ka suhlhing ding ti khu. Huchi ti le mi jong pe thei ding, mi jong vah thei ding. Hale ka zo di tai, vine kiti lengpi gai ti phat le, fruitfulness, ga pha ding, ga pha. A ga um di ti chu, na ga um lam lou lam na kihe dam. Ga nei, ga nei ta lou. Na insung ga ta lou, na houbung a jong ga ta lou, na gym a jong ga ta lou, na office jong ga ta lou. Na hi lam na kihe dam. I kihe le vang. A jung, na. Kei a jung, kei a phung ka hin no. A phung koma ga che na ma ko gom le i ga. Aman ei maltheng dingin, ei sudam dingin, ei semphat dingin, ei ga sah di chu. Ipi ga nei lou Christian hinkho kiti chu. Na, ipi ma no, na. Nang a bat a mi phat chu um ta lou. Nang a bat koiman imacha ne ta lou. Ti chu, ga nei lou hi, Pathen kipah lou hi. No, na ga pha le, ka pa kipah e ti chu. Wine, ju kiti phat le kipana hi, kipana nei ta lou. Christian kho jong kipana um ta lou. Houin chu kai, taona jong pang, Bible jong sim, maicham jong vang, ahivang kipana um ta lou. Kimo pa jeng, no. Jesu Christa kipana kiti koiman la ladoh thei lou. Habakkuk in ima jouse bei phat le jong, Pakai ka kipah jing ni ti chu. Tuni, eiho jong het thei le ban, juniper kiti chu lunglau pung in tin, hiche le, purification and protection ati na, suhthengna le venbit, hiche ka sei nom chu ahile. Hinkho a suhthengna um lou le, humbitna um lou e, protection um lou e. Pathen in eisuhtheng phat le, eihumbit jui ahi. Suhthengna kiti chu, eimal ngim in tin nai chu la, kisuhtheng phat le, ahivang khu chu ko, eiho dinga, ibitnau ahi ti chu. Sutheng kiti chu Job banga kakal inei lam jong bei intin, i right jong kimu lou intin, i bat jong kimang intin, min eilhem dan tin, i bol lam jong fuh lou intin, min eisimmo in titi ho kisuhtheng na hi chu, huche kisuhtheng na khu, eiho ding lhagao a dinga lampi dia chena ahi. Ale, tuna isei chu, ipi sei ham, tuni a khat na isei, ji tahsan umlou ihiuve eiho. Pakai a dinga tahsan umlou te, kingapna theilou te, ajam jam mang te hi ham, tunin kile kit taute. Ani dai sei chu jingkah meibol banga Pathen lungsetna. Pathen ilungsetna u jingkah meibol bang seh seh le vang, Pakai mang kisa ding ahi eiho. Eiho ama nungjui a ikou kha, ama chate hiu chu ama vangse val ding ahi na. Athumna ni bong la tham ha, hoi ha, lah theilou, jil theilou. Eima plan, eima thonopna, eima ngaidan, eima agenda, idim lai seu vang, bong la tham ha ahi diu. Pakai na mangcha nom leu na manchah theilou ding ajeh chu, iha pan val uva, itahsa lui hat val uva, imihing lui hat val a, kithi thei ta momo lou. Ithi tam le, Pathen phattheibohna, Pathen pina itam ding ahi. Alina chang lah kikang min lou. I commitment ve phau te, un sopite. Full in ki commit u te. Pakai chu jui tah tah in jui tin na. Ase jong, apha jong, anop jong, anop lou jong jui hitin. Alampi nop seh seh lou in, atop chan a jui go te. Na, huche chu vakhu meisan pang tapoi. Pakai in ding u te. Inam a dia bon idin uva. Na, ichina man idin ngam u ithi ngam u le, Jesu Christa dia chu ipi ham khat. Na, ichanga jong idin phat le ding u tin. Ingol le jong ngol tau tin, akah kah le. Pai lou pai lau tin. Kati chu, mi ja ilou chan lou le jong. Imai le iti ham. Theipi neh theilou. Ga mama iva neh theilou. Tuilou Pakai a dia tuilou. Ithemna ipilna jong eima ni kineh mang. Eia. Hetlou kah sam kang. Na sam ijat na nakang tan. Pakai ni nadalhah lam nakihet dem? Tunin insung tijat um. Semphat thei ding kilom talou. Tunding thei ding kilom talou. Hosea insung vaigei ta, phachom ta ding kilom talou Pathen atung dingin, itobang joujai phattheibohna apen, itobang joujai athutep ama chunga apen. Na, phatah in natopsah in ahi, tunin nang jong, na insung kahepoi, na background kahepoi, na nupa kah, na chate kahepoi, ipi lampi najui kahepoi, Pakai in natung ding nom ahi. Namtui tah le, sang tah le, na, mantam tah a, nahinkho nasemphat nom ahi. Ahin, ama ibel uva, ama iter ningailut tah tam, na, ningailut tah tam, ta ama en jong Pakai kahung in, tunin, kahin kipat thah ding tai tin, ama tuchung beh chu miss go down tin. Tuchung beh chu kahinkho kikhel ding, kajin, kajinun ji pasal pha nei ding tai. Kachaten pa thah nei ding tai. Na, kanun chapa thah nei ding hin, kanu le kapan houbung te lamkai thah nei ding tai. Ka staff ten boss thah nei ding tan. Ka boss pan worker thah, staff thah nei ding tai. Ita chu um talou ding. Thil khat beh ka kichange ding, ka kisemphat ding. Decision ka la ding. Jinglang le thailang le Promise Keeper hon America lhu ta na. Lhu go ta, insung a kihaset val a, boi se go bou va. Papi pasal ngen chang mi lakh khat in kikhopna anei uva, promise abol uva, promise sagi abol uva, America huhdoh ahi. Tunin society jong huhdoh ngai tai, houbung jong huhdoh ngai tai, iji jong huhdoh ngai, cha jong huhdoh ngai tai. Ahivang tunin na decision a kinga ding. Ichan a Pakai hung lungsetna na respond ding ham ti chu, na san ding ham. Ichan a na, ama na jui got ham. Angai buai ta hung mai mai ding le vang. Achom ponte, ahivang, mi ja ram khat vang kitung ding ding ahin. Hosea sanga insung phalou jo hi mai thei. Mi ja ram khat chu tu chunga kile kit ding. Ajin tua na taopipi chu Pathen a, ataona sang ding. Anu na taopipi ja khat um ho, tuna kile kit ding. Achan, kapa iti le kisemphat em ta, acha, ataopipi ja ram khat ho chu vang Pathen na umpi ding ahi. Pathen thu phatthei boh tahen.